IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Saan na masinunoon ni Attorney Donato Balderas Jr., Schools Division Superintendent at Ilocos Norte Division, dagiti rason na segnaniti agwarwaras nga alegasyon kontra kenkwana nga day Karelasyon day ti Assistant Division Superintendent. Inlawlawag na, iti opisina da kasapulan ti may sa desisyon na tapno na ornos daytoy. Kunanapay nga gagangay nga agkadwada, kadagito, ano aday ti programa gapo ta parte daytoy ti trabaho da. Matatitao ngamin ma'am ket no public figure ka. Siyempre kit-kitan na amin. Ket dipindi mat ma'am no inya iti kuada gamin no inya iti perception da. Ket nay parnamat nga rod nga ti assistant superintendent dito ket babae. Siyempre ket iti opisina mi dapat ada team up mi. Kung agtuntunos kami no inya iti dapat nga mapasama iti maysa nga organisasyon. Kabayatan na kunana nga no public figure ket talaga nga punteriya da karason nga agtao dagiti sarsarita. Gapoy dira itoy indano ni Balderas sa tinapalao sa panagyaman na karagti stakeholder kan dagiti tattao nga agtultuloy asumop suporta iti Schools Division of Ilocos Norte. May baga pa ma'am that thing speaks for itself ngamin naging improve tayo mati pinagkuna. Awang mati basis ko iti napalpalabas ng administrasyon, but I feel in my heart na nag-improve iti Schools Division of Ilocos Norte na. So nga yaman na kunda kayo nga stakeholders kaslay jay ni advisory tatay, let us keep the faith ti focus tayo kindi apo ket da jay sumarno nga school year. Can let us be inspired by our gains. Antay nga sayangan dayay ko matimang profile kinya tayo tapos ti kastaket na pinpintas ti pinagserve tayo. Let us trust each other. Kamo dyan na kunana napinpintas no ag-focus dalaangan na iti sumarno nga school year para iti pagsayaatan dagiti agad adala. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.